Hi, good afternoon guys. For today's video, magluto ko og lugaw para sa mga bata kay mag-feeding program ko karong adlaw. Nag-ukay-ukay pa ko. Taod ana maluto na gid siya. Okay? Wow, luto na among lugaw. Kalami sa among lugaw, ay. So ala LV ni nga lugaw guys, isuon ako kang LV kay lami man gud kayo ang lugaw ni LV. So nagpakaon nami sa mga bata, kauban ako akong sister. Oh. Guwapa kay akong sister, smile smile sa sister. Dili mag kuan-kuan. Be happy lang jud always. So daghan sa kay ng mga bata among napakaon anang higayuna guys. So nindot jud kaayo di sa pamati nga muhatag og mo share ta sa mga blessings sa mga bata kay dako na kay na siya og katabang sa mga bata no, o gidala gyud namo sa stage ang amo ang lugaw para lang gyud maka-accommodate mi sa mga bata nga mokaon og lugaw. Daghan jud kaayo na dira guys actually. So amo jud gi-invite ang tanang kabataan sa Purok Linao para lang gyud mo participate sa amo ang feeding program. So ang amo ang lugaw guys, gisagulan jud namo og manok para lami sad kaayo og naa nay mga secret ingredients sa amo ang lugaw nga para lami jud kaayo ang pamati sa mga bata og makakaon, o di ba? Ug gawas pa sa mga bata guys na aning kaon sad ang mga kuan medyo hamtong-hamtong na among mga silingan sa dira, among gi-share gyud ang among lugaw sa kasilinganan sa dili lang sad sa mga bata, nag-focus lang sad wala ra sad sa bata mi nag-focus og appeal na sad ang mga kasilinganan nga ganahan mo kaon og lugaw. So malipayon gayud ako guys tungod kay nakahatag ta og kaayuhan og blessing pod, bisag ginagmay nga blessing guys, basta ka lang kinasing-kasing maura gyud nay importante. So nakita jud nako in town ang mga bata nga happy kaay sila ni kaon sa lugaw biskan init, hinay-hinay gyud in town sila og kaon. Ang uban gipadala lang gyud nako og kaugalingon nga plato, kutsara o baso para lang gyud maka comfortable ang ilahang kaon ni ana. Okay, so happy sad kayo ako mga kasilinganan nga naging anak ko diri sa kabatan-onan or sa mga bata para lang gyud malipayon sad. O murag wala na guro na sila kapanihapon guys tungod kay busog man jud kaayo sila ana sa lugaw. Ang uban nagbalik-balik kay ganahan sila sa timpla. O di ba? So happy ra jud kaayo ko ng ana man ang kuan kanang impact sa mga bata. So thank you kaayo Lord sa grasya bisan sa ginagmay ika-share gyud nato sa ubang bata. Og daghang kaayong salamat sa inyong paglan.